Ya le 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 le. Wee wee. Ila swa madala swiyo yeve. Tukulu wa Jehova na Satan n'wana tin'wako ni kwala Captain Park. Aha. Niomba wi. Kwala Captain Park kwala. Ya. Hoy. Tihomu letiyani ta tlhela mi nyika vhiki ku a ni va ka ha vule vaseketeri va mina ku albamu yi right hinkwavo sweswi ku Endlovu i rahini se na n'wan'wani ma nyikiwa chance yo mi vula ku albamu yi njhani tihomu tetiyani ke ti loko mo ni tlula mi ta dlaya 5 a ni hi na tihomu to tala mina ya hi leswo madala swi yo yeve albamu yi ngqa a na ha yimele ku byela hi n'wina sweswi na yi tiva ni yindle hi mina se tshama ni ndla flop ni hindze khale laha ko ni ba album yi va flop na ti tiva mina that's why ni mi byela ku loko yi nga bi mvula hi leswo na ta khensa lava hi nga tlanga album liyani kwala ni kha ni swi vula hi nomo vafuwechu album leyi yi humini swi yo yeve yi ba hinkwako futhi namuntlha swi to nyanya ya ni ta rhangi mani a lo wafala lawa loko i rhanga ha un'wana dyi twa onge hi rhangisa lowun'wana ete bari ngo wafala ha mina ya he Mpanyasi khensa ngo boy album leyi karhateni hulela ya karhata album hulela Mpanyasi no ku thya vito rero vo tala va swi tivi Mpanyasi swi vula yini a nga kahle mfana loyi number 2 Magigwani gift DJ gift wa Supromawa ni khensa ngopfu mfo album yi ngqa vele ku cineni yi le ku cineni gaza vachayi valava ni taka vahlaveleri Nomondo Rich hi leswo sesi n'wana wa ka Roger ni ngo na khensa Endlovu ku va mi ti nyike nkarhi mi ta hlavelela album ya Mr Post Matsongo Yamaha Bengelunge power hi bini na ntsweni eka ha yimeli ku byeriwa ebyeli mhenya nkhandlo ntluku wa Jehova na Sathani sweswi ku hi raheni ende ve nge yi pfali ni ngo na khensa sweya ne number 3 Beyonce wele ka Siyandhani Sandland Chavalala ni khensa ngopfu mani ni khensa swinene ngopfu futhi ni khensa ngopfu a ndzeni la ku vula swo tala ni khensa swinene album yi ngqa lowu nga ri na mali famba khandziya Sanyatsi famba khandziya Mvumayila wo ya khandziya xo jowa tike nyihle deula lowa mina yes wun'wani a nga dumangi ngopfu mara ku na nhwenya wun'wani wa laha ka Ngovena hi hlaveleleni a nga dumangi Tshembekile i munhu wo ba guitar u hlaveleli nyana na hina katsongo mara n'wi cheka ku a nga lungha na se hi swi vona ka next time a nga lungha hi leswo madala ni mi khensa ngopfu n'we hi nga tirha album leya swin'we a ni rivalangi munhu musi Sandland Psychology Tshembekile Nomondo Rich DJ Mpanyasi DJ Magigwani ni ngo mina ni khensa swinene ni tlhe ni khensa na ndyangu wa mina kwalaha kaya ni studio xi va kwala ku va hi pfumelele hi va rasta hi leswo madala yes xo hetelela ni khensa ti-supporters ti-fan ta mina power mutluliwi loko a nga ri na n'wina ne a wu nga ta endleka nchumu ka gaza kusukela kwale ndzhaku va kha va ku hi bathaka sukela kwale ka vahuza kha ku lwiwa hosi Ngove ne ntlangu wu le ka Ngove ve nge yi pfali tirha vakwatini loko tirheri na enge nge endli nchumu hi speed va tlhelele studio sweswi a va humesi singili kumbe va nga yi zama mara loko vo humesa singili yi nga ha bi ku ta na problem i hosi Ngove hi leswo ne ni ngo namuntlha a hi hlangane ni Simple Kitchen
le ka maseda le hi ta va hi kha hi ba album ya nyuwani ku ngheniwa mahala ku ngheniwa hi mali mi nga fambi mi dyeriwa timali i khisimusi sweswi i December mi nga fambi mi hakerisiwa timali mi lava ku vona munhu loyi mi n'wi vonaka ku Thembisa i tshama kwala Thembisa hinkwako kwalaha Thembisa ni vula hala ka gigi leyin'wani tanani hi ta ba swilo simple kitchen namuntlha ta kha ti vuya swi ku yeve ku ta ku yo hontlo tanani hinkwenu hi ta tsaka hinkwenu okay swo hetelela mina no yimbelela ne a ni swi koti ku faka vunenga ka ti-online ni kota ku yimbelela so n'we mi nga ku ni rhuketeleni ku album a mi yi kumangi ne Dumi Shirinda so Dumi Shirinda album yi nghene khale mara a yi le ku humeni ende vanhu va yimeleni phela sweswi vo sendelana vo tala hi ku na ti-cd a va ti kumi swilo za quality so hi kombela ku mi lunghisa swa n'wina bra vanhu today va kuma album please ha kombela bra Dumi Shirinda hi vona va fakaku ti-album ta me hinkwato so a va faki album da yi va namuntlha vanhu va yi kuma hi ku yi fakiwe khale mara yi le ku humeni kumbexani va xaviwini vo xaviwe bodumi swo yina hi tingwenya okay swi yo yeve a hi hlanganeni simple kitchen today ne ti ta ti kha ti vuya swinene hi kha hi ku byela ni xinyori a lamula nyimpi hi yena lonkulu ka music hi kha hi ku wa rila mvumayila ya tshwisa mkhava namuntlha simple kitchen ya teka na permit a va renka hi mina n'wana bava a va layichi na mindzwalo sweswi hi va vona yes